Non c'è un'altra misura, non c'è un'altra misura Ma, non lo fai, non lo fai Oh, zollò Ma fai trappato i carabinieri che vengono La maglia è sale, eh Che devo fare? Poi, passati dalla notte Io tu Guardalo Guardalo Oh, zollò Ragazzi, a me fa freddo, ma guardate quel balsardo Avere, metti tutto, avere Oh, no, eh Non ci bagna la muta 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 Ma fuori? Ah Un po' ha visto Quella è buona, pilla un beccio qua E' pure picco, faccia calda ancora Un po' qua dietro Ah, bebe No No, le mutande pure, eh No, che ti bagna le mutande Ma adesso, come la conna, eh Che faccio? Ah Giorgio Tu che la mangia Tu Ma Ma Chi no? La mamma mangia di tutto No, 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 no Chi no? Chi no? Chi è la mamma? Francia sta per il po' Franca Stagna La madre Devoratore di animali, mi dà sezione Chi no? Vai La madre Cosa fa la madre? Si cassa i animali, le uccide e li mangia E com'è fa la madre a cacciare dalla foresta? Aaaaaah Riffallo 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 Riffallo